Hûn bi xêr hatin destpêkê vê panelê. Yani em ê bi erebî biaxivin. الغاية وەک گوتی من هيك نشاطات ندوات خلق مساحات آمنة للحوار. كيف يمكن توصيف واقع الدراسات والبحث العلمي، وهل نحن أمام مرحلة تأسيس أم حالة من التعثر أم بداية تراكم معرفي للدراسات، أو أن الجهود هي مبعثرة أو موسمية بمهرجان أو بنشاط أو بمشروع ما؟ هل هناك حقيقة جهود جدية تتناسب مع المرحلة والرصيد الثقافي العام في سوريا؟ هل هناك حقيقة مستوى يتناسب مع هذا الواقع؟ من الأسئلة التي طرحتها أو الخيارات التي طرحتها أنتم، هل هناك حالة تعثر؟ هل هناك بداية تراكم رصيد؟ ربما هناك بداية تجارب إيجابية في هذا الإطار. كي أكون منصفا، هناك بدايات تجارب. المؤسف في ذلك أن هذه التجارب لم تتحول إلى تجارب وطنية، أو أن مراكز التي يجب أن تقود عملية البحث العلمي والدراسات العلمية هي غالبا ما تأتي هذه المراكز متوازية مع الجامعات. أنا أعتقد أننا لم نصل لا بجامعاتنا ولا بمؤسساتنا إلى المستوى الذي يعبر عن المستوى العام الموجود بين الناس، سواء في تناولهم للشأن العام أو للشؤون السياسية أو للشؤون الدولية. هناك اهتمام كبير، هذا الاهتمام يعتمد غالبا على مراكز البحث العلمي الخارجية، على مراكز الدراسات الخارجية. نادرا ما نجد أن هناك دراسات جادة. لا أقول لم تكن هناك دراسات جادة، كانت هناك دراسات جادة، لكن حتى هذه الدراسات الجادة بسبب هذا الانطباع العام لم تحصل على ما تستحقه من اهتمام، لذلك بقي طي النسيان. عمليا نحن مجتمع، إذا كنا نريد أن نوصفه بدقة وربما ببعض من عدم الإنصاف، وأنا لا أعتبر أن عدم الإنصاف هذا مؤذي جدا، أستطيع أن أقول أن هناك حالة ما دون المطلوب بشكل كبير. هناك محاولات للخروج من هذه الحالة إلى حالة أخرى، لكن يبدو لي، وهذه يمكن نفصلها بالأسباب، أنها تخضع ليس لإرادات فردية أو إرادات شخصية، إنما هي حالة جمعية. المجتمع برمته بكل مؤسساته المعنية بهذا الأمر والمسؤولة عن هذا الأمر، وعبر سياسات وطنية بهذا الشكل يتطور البحث والوسائل العلمي. تطوير البحث والدراسات العلمية ينتج عنها بالنتيجة تطور البلد. فما دام التطور غير محدث، أو انظروا في كل البلدان التي حققت التطور بما فيها مؤخرا ماليزيا، سنغافورة، هذه الدول، تلاحظ أن هناك اقتصاد مرصود لعمليات دراسات، هناك مراكز بحث علمي عالية، هناك اهتمام بالتعليم، هناك اهتمام بهاي كل هذه المسائل. هذه تخرج من الحالة، من الواقع المرفوض أصلا باتجاه الأعلى. Ez dikarim bêjim ser asta lêkolînên zanistî di herêma me de, ez wek wîna berfireh nabêjim Şerqul Ewsat hemî, yanî wî baş anî ziman ser asta herêma me de ku ev 10 sal bêtir zanîngehê me hatin avakirin. Em dikarin bêjin emrê navendên lêkolîna ne kêmî 10 sala ku ne zêdetir. Di herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku hatin avakirin ser ser asta rêveberiya me. Mixabin ew hêza lêkolînvana, hêza akademîsyana tiştên dî mijûl dibe. Dirin alîkî dî de ne ew qasî tam ji bo lêkolînê zanistê de ev jî sedemên wê hene. Ez dikarim bêjim yek ji wê meselen hundirê zanîngehê de kesên lêkolîner, kesên mamoste, kesên akademîsyan çima ew qasî pêş navenda lêkolîna ew lêkolîn pêş nexistin. Tevlî kar dike, xebatê dike. Ji ber em bêjin nebêjin hêzekî mezin jiyan vî lêkolînvanî diçe ji bo dersdayînê hînkirina nifşên ku tên, nifşên ku anha tên yanî ji dibistana tên, ji civakê tên, zanîngeha tên va navenda. Ev hêzekî mezin ji vî lêkolînvanî dixwaze dersdayîn, hînkirin, fêrkirin çawa rê bide pêşiya wî. Alê ku ev lêkolînvan ew akademîsyan divê xwe ji vala bike ji lêkolînên zanistî pêşveçûna civakê, pêşxistina me, siyaseta me, stratejiya me ew qas hêz cem wî namîne ji ber hêzekî mezin da dersdayîna şagirtan. Ev jî em tê girêdan bi alînî dî ve. Rewşa ku em jiyan dikin hat ziman jî ez naxwazim zêde dubare. Rewşa ku jiyana herêma me, jiyana Şerqul Awsat belkî piranê wê nav taybet Sûrî taybet em ev rewşa siyasî, aborî, rewşa şer, rewşa rojane yanî ev jî bandor dike û derfetê kêmî yê aliyê aborî ye ku di bide vî lêkolînvanî ew jî rastî yanî dihêle ku ew kes hêza xwe barê xwe navêje aliyê lêkolînê. Ez nabêjim lêkolîn çê nabin, çê dibin bes mixabin nage ew asta ku em dixwazin. Yanî gerek emrê me çend sal in em bêjin her wek min got her navendekî em bêjin nav xwe kirî navenda lêkolîna. Emrê wê ew kesê ku heye belkî reqem baş e ne kêm e yanî ji ardiya me heye lê ji ber ew sedemê ku şerê ku em tê de me jiyan dikir siyaseta ser me dihat meşandin îdara ku meselen bi ewlewiyatê îdarê bêtir hebûn ji alînî dî dihêle ku ew em bêjin ev emr têra me nake ku em bigin wê asta bilind yanî em bêjin em avekirinê de ne. Hêz ji me heye. Di nenûhêstin me yanî hişmendiya vê civakê ji aliyê em bêjin eqlê ku xwe pêş bixe, eqlên çandî, eqlên lêkolîner, eqlên zanyarê lê bi hacetî, bi haceta yanî ew binyewiya cem me heye bes bi haceta demê ye. Ew dem jêr were bi haceta piştgirtiyê ye, bi haceta gelek alî ku îdare jî ewlewiyê bide vê tiştî. Heya ku em dikaribin ew kesî asta lêkolînê ew asta zanistê em li vê derê pêş bixin û xetakê stratejî dem dirêj jî deynin. Hewldan pir henin û rastî jî yanî gorî gorî ku me yanî çend sal ez di vê qadê de kar dikim qada zanistê de qada lêkolînê yanî ez nikarim bêjim lêkolîn bes qada zanist û fêrkirin û hînkirinê xwendinê wek semînervan ez dibînim ew kesî xwestek jî heye û ew kesî zû yanî taqat derdikevin pêş. Lê ew taqat carna gelek cara jî heder dirin. Heder dirin tiştî dîv mijûl dibin. Rojane em ji xwe radibin, em sosyal medya ditabînin, em kovara dixwînin, em li xeberekê dinerin. Her yek ji me jî dema diaxive wek zanistvanekî diaxive, wek siyasetmedarekî diaxive lê ew taqatê me çawa dirin, çawa heder dibin. Rastî ev xwe jî belkî ciyê pirsê be em karibin pirs bikin û em lêpirsînekê ser vê tiştî çê bikin çima taqatê me bê sûd bê encam winda dibin rexmê hêza me pir in. Ji bo vê mijarê yanî rastî ez tevlî her du mamosteyan dibim ku tumuh heye karek hatî kirin ew tiştê ku di bala mirov de ji bo ku avakirina bingehekê ji meselê dirasata û bihasa gav hatin dayîn hewldan hebûn lê çiqasî karîbû bi ser keve, çiqas karîbû berhem bigire, çiqas karîbû cihê xwe bigire û bibe bingehek ji avakirinê re ew bi rastî ez tevlî her du mamosteyan dibim ku di rewşekî de dikarim bêje ew nefsê gotina ku te got mubehser e, mûsimî ye, hîn neketî û em felen. Ji ew keda ku hatî kirin ya ew tesîsa ku hatî kirin me em karibin me fêkî wê me nêdî em dest bavêjin yanî. Ji eynî gotina mamoste Jiyan pirs îro li vir bêhtir ji bersivê karibe meseleyê bide xuya kirin. Mesela lawazî yanî em mutefeq in ser wêna diyar e berçav e. Lê çima belkî ew ew pirsa ku muhim e bê kirin. Tiştî rojane ne mirov karibe jî yanî rewşa Sûriyê eva çend sal û nexasim Bakur Rojhilatê Sûriyê ku di di dorpêçiyê de yî, quzlak siyasî heyî, kewadirên me yî ê ê ê ê zanîn û zanistê bi rêjeyekî baş bar kirin. Yê heyî bi rêjeyî jî tevlî bûne. Ê mayî gelo karin rajin bar têrê dikêne yan na? Yanî ev meseleyê hanê bi rastî sereke ne ku mirov hinekî wilo waqiî bêje. Mesela ev qas zehmetiyê hanê dibin sedema hinekî rikûd û lawaziya vî waqiê hanê. Lê em ji aliyekî tî jî werin meseleyê. Gelo dîrasat û ebhas pêwîstiya wê çi ne? Em bi çi em ji bo gumbarê xwe giran nekin, ez dibêjim miro miro armanc nadin li pêşa xwe, ehdaf nadin li pêşa xwe, gorî barê xwe, gorî kewadirê xwe, gorî xwestekê xwe, gorî pêwîstiyê xwe. Yanî em herin barê xwe giran bikin, em bê wela me Rojhilata Navîn em ê em ê rizgar bikin, em barê xwe em giran dikin. Kam hinekî xwe fêrî azadiyê bikin, em xwe fêrî Yanî kara bikin, xwe fêrî hinek pisporiya bikin, em karibin rajin barê barê vî gelî bi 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 di aliyê dirasata û hesa. Yanî mirov bi gavna wilo hêdî hêdî hebe. Mirov karibe bi rastî jî bingehekî bîne. Ji ber ku ez dibînim esas esasa ku ku dibê dayîn ew ê diraje barê barê cureyên dî. Û esas wek min got destpêkê heyê hatî dayîn. Lê bi rastî jî ew pirsgirêkê wî heye. Yanî ku mirov hinekî bi pisîngekî fireh û waqiî bêje, meselê ji bo tedî esasen ma ne dilxweşkirin e û ne mirov wilo şabaşa ji hundur lêxe ji bo gola me karekî baş kir û kes wek me tune û kes wek me nekir û kes wek me nake, bi rastî jî ev jî em barê xwe giran dikin. Ji ber vê ez dibêjim di navbera diyalektik û riyalîtîk pirsgirêkek jî heye. Yanî ew sembolên didî ew çi bêjin sloganên wilo pir giran tu nikarin raj barê wê ew jî te yanî dixe bin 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 barekî tu dî mesela carekî sedemekî sereke ji bo ku vê lawaziya ku ana em bêjin. Ji ber vê naz dibêjim yanî hinekî wilo stratejiyekî wilo rehet Meriv deyne pêşa xwe û siyasetekî wilo baş jêr hazir bike. Ez dibêjim meriv hêdî hêdî karibe ev waqî ku yanî bi herdû mamoste jî tîne ziman ez jî tevlî bûm her kes wîna dibîne ber çavê. Ez dibêjim em wêna hinekî nîqaşa bikin gelo ka çi tê xwestin. Em mutefeq in rewş bi vî halî ye. Hewldan heye, tumuh heye. Bi rengekî îdealîtîk me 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 raştî meseleyê, slogan pir in û xwestek û tumuh jî heye. Lê ka em çawa bitircînin, em çawa va taqatê xwe em jê sûd bigirin û bi hêviya ku bi rastî ji bo stratejîk bê bê danîn ji armanc me wilo berdest ku meriv karibe bigihî. Yanî em em nehatin ne çi bêjin sînaetê newewî ya saroxan a çêbûn, ne em hatin baxîranê çêbûn, ne di xewnê me de em herin ser heyvê. Bi qasî ma ka tenduristiya vê civakê baş be. Xizmetguziriya wê na guzarî di rewşekî baş de be. Rewşa perwerdê em gav na ana bidin. Ez bêjim tesîs ji va mesela re wilo giringekî baş bê dayîn û gorî dîrasata û lêkolîna û em hinekî tecrûbeyê vê dinya jî bidin ber çavê xwe. Ez bêjim belkî bi xêr be, çêtir be bi siberoja. Çi haceta civat civaka me îro bi lîkolîna heye? Dîrasata, ebhasa çi haceta wê? Îro em tewr tekwîn de ne. Em rêveberî tewr tekwîn de ye, muesesatê me, rêveberiyê me, saziyê me. Ka çi hace em nabêjin dîrasat û ebhas ne lazim in. Belê lazim in, bes heta kîj estî. Gerek ne hedefik esasî bê ino em çiqîsî hijmara dîrasatan pêşin. Gerek. Haceta me esasî û çi qîsî ew dîrasat lazim in ji me re ji bo pêşxistinê çêkin. Çi di warê aborî de, çi di warê tenduristî de, çi di warê perwerdê de, çi ji me re lazim e heta em bi kar bînin. Nem çi qêsa tilab derbasî cama kirin. Nem çi qêsa her ciyê rêz û hurmetê ne. Nem çi qêsa rîsalê macistêr secilandin û nem çi qêsa diktora çi çêkirin û der. Na. Min çi qêsî karîbû ez haceta civaka xwe û ez haceta rêveberiya xwe ez bi kar bînim diriya wa kesa re. Bi hezarê resailê diktora Camia Şamê hatine çêkirin. Çi civaka Sûrî de pêş ketiye? Ji ber em elimîne mêjîkî sethî, em sethiyet tefkîrê dikin. Em jî wek miletê Rojhilata Navîn in. Ha erê em xwe ew dikin, bes em jî miletek bi sethiyet difikirin, wek me wek xeyrî me ye. Em wê qîmeta bi umuq nakevin hundirê tişta de. Felce me yanî mijara dîrasat û ebhas erê îro tiştekî giring e, gelek hevala got jî û gelek cihê rêz û hurmetê. Lê îro mesailê emnî û eskerî ew xwe ferz dikin li deverê. Yanî tiş ev ev cewê bi giştî di deverê de xwe ferz dike. Çi qisî haceta me bi dîrasata heye, bi ebhasa heye û girêdana wê bi civaka me re. مراكز أبحاث، مراكز دراسات استراتيجية li welatê xelkê gişa bi صناع القرار girêdayî. Ême صناع القرار ji we bi rastî bêjim û ez tehedayê dikim gi pênc heb ji me navê ji xeynê Doktor Şewqî navê reîsê hey'a meselen zîraa nas bikin. Em yanî em dûrî yanî ev îdare dûrî xelkê xwe ketî. Ev îdare îro bi hacetî di vê zerfê îro de bi hacetî bi va merakizê ebhasa û dirasat. Xîtabê li kerahiyê kê ji me wilo kiriye wilo em di behskê çêkin dirasakê çêkin li ser wêna. Ê min di baweriya min de hinek eraqîl hene yek jê ji xwe em giş temwîl tune ye. Meraci û mesadir jî tune. Ne tenê em nikarin bigihên wana. Tune nin haka yanî vayê we master vekirî û saeta we xweş û serkeftin be. Lê ka ew mesadir û meraci'ê ilmî ê ku sibe dikare bike jêder û tirwana guhdarî bike. أنا برأيي فيما يتعلق بموضوع البحث العلمي في ثلاث مستويات أساسية، المستوى الأساسي المتعلق ببنيوية هذه المراكز البحثية، الباحثين الموجودين، المواد البحث، المراجع والمصادر والى اخره. العامل المادي اللي حكى فيه، دكتور ناصر طرح فكره انه نحن في كثير حالات ما فينا نفتح، ما عندنا الامكانيه الماديه لنفتح صفحه او مقال ممول. هذا شيء صحيح طبعا. ولكن انا بدي اشير لنقطه. كثير من الباحثين الامريكان والبريطانيين هن بيجوا لهون لعنا بيعملوا مقابلات ويمكن هو كمان نعم. هدول الاشخاص بيستفادوا منا كمعلومه، بيرجعوا بيكتبوا ابحاث وكتب ويحجبوا تلك المعلومات عنا. هيك فكره. الى اي مدى استطاعت المراكز البحثيه اجراء تقييمات بسيطه لتوجهات الناس على سبيل المثال؟ المستوى الاخر بيتعلق بمدى الثقه. الملاحظ انه المراكز البحثيه ما في ثقه بالذات اولا، وما في ثقه بالاداره ثانيا، وما في ثقه بالمجتمع. المجتمع غير واعي والاداره لا تدعم، فعمليا شو بدنا نعمل؟ المستوى الاخر هو مستوى التنسيق ايضا، الى اي درجه هناك تنسيق؟ عم نشوف مثلا ما في تنسيق بين سزكي والجامعه مثلا، المراكز البحثيه والسلطات مثلا. عم لاحظ انا بشلير احيانا بيجي طلاب عم يدوروا على مرجع مشان مشروع تخرج، ما عم يلاقوا المرجع، بنفس الوقت شلير بتطبع مثلا 15 نتاج لشخص واحد مثلا. على سبيل المثال هذه من الاخطاء، ما في تنسيق واضح. بين المراكز هاي. الى اي درجه ما بعرف اذا المراكز هي عملوا ابحاث عن حالهم مثلا بغض النظر عن المجتمع، انه في تقييم ذاتي، شو عدد المراكز، شو هي النتاجات، مثلا 2024 كم دراسه تم اصدارها، اين يكمن الخلل بالضبط، في وقوف على الذات ام لا؟ Rastî îro bi spasîdariya hererekê ku îro em kirin mêvanê xwe. Ji bo nîqaşa mijarekî bi rastî pir muhim yanî mijara ku statû ser tê avakirin, civak ser tê avakirin çi di hêla xwe yî manewî fikrî de çi di hêla xwe yî a tetbîqî zanistî ji bo mesela avakirina statûyê bi aboriya xwe, bi daraya xwe, bi bi xizmetguzariya xwe bi heme meselê girêdayî tedî rêveberiyê. Ev mijara hanê bi rastî ji gelek civak û statûyên dinyayê re mijara sereke yî. Yanî heta di hin dewletên ji xwe razî ji mîzaniya xwe fenînsanjekî pir mezin Darayî rêjeyekî pir bilind vediqetînin ji bo navendê lêkolîna û yê dirasat û ebhasa. Ewna yanî mero kare hinekî mînaka bîne, rewşa xwe li vir hinekî nîqaş bikin di vî warî de ka di çi asê de yê, me di vî warî de çi li pêş xistiyê, çi bingeh cem me heye, çi kîmasî heye, çi zehmetî hene. Em hewl didin ku îro li vir em hinekî nîqaşa wî bikin, bikaribin hinek bersiva bidin ji ber ku bi rastî jî yanî wek destpêk gav hebûn, damezrandin heye lê di çi astê de yê mesela berdewamiya wê na, pirsgirêkên pêşiya wê na, hewcetî nîqaşekî berfireh, pisingekî fireh ku mero karibe bi rastî jî çareseriyên rastîn yên rasteqîne. Ji pirsgirêkê heyî deyne ji bo pêşerojeke çak, pêşerojeke serkeftî layiqê keda vê civakê û qurbaniyê ku hatin dayîn bi rastî. Nîqaşa me wê derbarî va mesela be, em ê hewl bidin bi xêr hinek nerîna bidin, hinek wê pirs wê bin kirin bersiv newlo yanî ji bo pêşxistinê bi wê armancê bi rastî em ê hewl bidin tevlî bibin. Bi rastî îro panelek heye li gorî ev festîvalan ku tê lidarxistin, festîvalan çand û hunerê festîvalekî pir bi nirx û hêja ye. Em kêfxweş in jî ku em cihê xwe di vê festîvalê digirin, di diyalogekî de li ser Rewşa zanistî, rewşa xwendinê li zanîngehê me, li zanîngehên Rojava, li zanîngehên herêmê me. Ji ber vê ev diyalog, ev rûniştana han ez dibînim gelekî wê bi sûd be, wê mijarin tê de bên nîqaşkirin, pirsin tê de bên kirin. Dibe gelek kes ji civakê ew kesên ku tê de beşdar bibin ji hevalê me yên civakî. Agahiyê wa ev qesî ji qada zanîngehên bê çawa rewşa wê dimeşe, çawa xwendin, lîkolîn, zanistê de birêve diçe. Fe ji bo vê diyalogê ew ji vê rûniştandinê ez dikarim wisa ji we re bêjim. Lê pirsên ku tê de bê kirin, çawa bê meşandin ev ya di rûniştinê de wê pir zelal û rehetê wê bê xuyakirin. Yek ji wan jî dibe em li ser Aliyê akademî em biaxivin em û rewşa dersdayînê ji ber tu bêjî tu nebêjî rewşa dersdayînê li hundirê zanîngehan cudayî ji rewşa zanistî û akademî bê çawa qada zanistê bi rê ve dire.